liuhusi komunikadu imprensa ida-ne'e, lori estrutura Asosiasaun Estudante Munisípiu Likisá, estudante sira hotu, a partir de pré-primáriu to'o universitáriu, hakarak hato'o ami-nia boas festas no Feliz Natal ba maluk timoroan sira hotu, husi Jaco to'o Oekusi. Tuirmai, ita bá rona deklarasaun husi komunikadu ida-ne'e. Komunikadu imprensa, deklarasaun. Asosiasaun Estudante Munisípiu Likisá reafirma pozisaun kontra Lei númeru 20/2023, 12 de dezembro, kona-ba prosedimentu de konsesaun indultu, no husu Parlamentu Nasionál imediatamente revoga lei refere. Maluk timoroan sira hotu, relasiona ho Lei númeru 20/2023, 12 de dezembro, kona-ba prosedimentu konsesaun indultu hodi revoga Lei númeru 5/2016, 25 de maio, iha ne'ebé fó espasu ba Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, hodi fó ona indultu ba kondenada Emília Pires no Madalena Hanjam. Liuhusi Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 125/2023, 14 de dezembro, hodi liberta totál husi responsabilidade kriminál no pena efetiva ne'ebé tribunál aplika ba sira. Ligadu ho polémika no desizaun Prezidente da Repúblika nian iha semana hirak liubá, maka ami Asosiasaun Estudante Munisípiu Likisá preokupa no ezije katak, ida, iha Estadu ida-ne'e liuhusi órgaun soberanu, hanesan Parlamentu no Prezidente da Repúblika, labele sai nu'udar protetór prinsipál hodi proteje, asegura no liberta korruptór sira liuhusi dalan legál. Rua, ami konsidera katak Lei númeru 20/2023 nu'udar instrumentu kriminál ida ne'ebé sei fó espasu ba proteje korruptór no korruptora sira hodi halo korrupsaun boot iha governu tuirmai, iha ne'ebé sei fó prejuízu ba Estadu RDTL no imediatamente afeta ba dezenvolvimentu ekonómiku país ida-ne'e nian. No ikusmai sei hetan indultu ka liberta husi Prezidente da Repúblika. Tolu, ami rekomenda ba Parlamentu Nasionál ne'ebé nu'udar órgaun lejizlativu katak, wainhira atu prodús ka kria lei ruma, tenke diskute kle'an liu prinsípiu no valores sira, no haree husi perspetiva oioin, prinsipalmente kabe ba aspetu jurídiku, sosiolójiku no polítiku, no labele kontamina ho aktu polítiku mafiozu, atu nune'e lei refere bele iha karakter jurídiku no ikusmai benefisia ba ema hotu iha rai doben ida-ne'e. Haat, ami husu ba Prezidente da Repúblika katak, wainhira diploma ou aktu lejizlativu ruma tama karik, tenke halo analiza ida kle'an, estuda ka tetu didi'ak, haree husi nia kauza no finalidade, hafoin uza ba kompeténsia espesiál hodi promulga lei refere. Nune'e ikusmai lei sira-ne'e vale ba ema hotu, la'ós vale de'it ba povu ki'ik no kiak. Lima, ami husu ba Prezidente da Repúblika atu toma konsiénsia katak korrupsaun ne'e nu'udar aktu ne'ebé fó ameasa ba no risku ba destinu nasaun no Estadu ida-ne'e nian. Tanba ne'e, labele tolera hodi uza kompeténsia konstitusionál no legál atu fó indultu ba kondenadu no kondenada sira ne'ebé tribunál kondena ho krime korrupsaun. Neen, ami solisita no ezije nafatin ba Parlamentu Nasionál nu'udar órgaun lejizlativu imediatamente tenke revoga Lei númeru 20/2023, 12 de dezembro, ou hasai lei ne'e husi vijénsia no fó nafatin kompeténsia ba lei anteriór, númeru 5/2016, 25 de maio, nune'e labele fó espasu no asegura korruptór, korruptora sira bainhira komete kualkér krime ruma iha Estadu ne'e nia laran. Tanba ami konsidera katak sei mantein ho lei refere mak ukun-na'in sira sei goza ka sobrevive no korrupsaun boot iha Estadu ida-ne'e. Hitu, ikusliu ami husu ba ativistas sosiedade sivíl, estudante akadémiku, traballadores, vendedores ambulantes, juventude, rezisténsia sira, veteranus no veterana sira, atu labele nonook ba desizaun injustu, polítika mafiozu no labele mantein lei refere. Ita tenke eziste no reziste hodi ezije to'o Parlamentu Nasionál revoga Lei númeru 20/2023, 12 de dezembro. Mak ne'e de'it, ba alta konsiderasaun povu Timor Lorosa'e, ami hato'o obrigadu wa'in. Viva Timor Lorosa'e! Viva! Viva povu Maubere no Buibere! Viva! Viva ASEMUL! Viva! Abaixo corruptor! Abaixo! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.